Teizang pau zang teng khut dong lik pak hehpihna tawh. Lungdam kei ka sungte Teizang ei ciang maw. Nidang Teizang numeite hoih ka sak mel lo i ven, tun bel leitungah a hoih pen ahi lam telkhia ta. Ka kha mit kihong. Tua mana ken nidang ka up loh ka nuihpih pen tun nui nawn lo. A man hi ding hi, Lai Siangtho tawh kituak ding hi ka cih khat om ta. Babel tausang om o leh mi sem poh Teizang pau khin ing hi. Tu pen a ki-um mahmah hi tai ve tun pen. Nidang bel nuihpi, kei nidang a tua no nuih dan a um, tun bel a um a ka gen ahi te ve. Mi sem poh Teizang pau khin ing hi. Hi tai ve. Coffs Harbour pan lamten siam hong satang a maw. Ka siam lei hia. U Sawm bang pausak leu cin. Amah a zite pau hin amah siam zawi kei sang maw, a zite pau pen.